Perearmsad hooajavaatajad! Täna on just suurepärane hommik, et vaadata üle tähtsaimaid ilumaailma uudised. Evelin, millega üllatab meid doktor Pabor? Suur sügis on kätte jõudnud ja on just õige aeg oma nahka turgutada doktor Pabori imelise nahahooldusega. Doktor Pabor on Pabori kosmetseutiline nahahoolduskollektsioon ja siin me keskendume maksimaalselt tõhusatele tulemustele ja samas selliste sünteetiliste lõhn- ja värvainete vabalt. Ja meil on sellel sügisel pakkuda siis väga-väga atraktiivne selline topseller komplekt ja see koosneb siis tavasuurusest kollageenikreemist ja Dr. Pabori kollageenikreem on Pabori number 1 toode üle kogu maailma, sisaldades erinevaid peptiide lisaks merelist kollageeni. Ta tagab naha tõsiselt tõhuse sellise niisutuse ja tõstab elastust ja vähendab ka loomulikult kortse ja selles komplektis on see kreem tavasuuruses olemas. Ja lisaks meie väga populaarne Dr. Pabori silmakreem ja selles kreemikeses te leiate siis nii eraldi kreemi ööks kui päevaks. Siluk kortsud vähendab tumedust, turset ja pinguldab ja ka see kreem on siis tavasuuruses selles karbikeses olemas. Aga lisaks kaasneb selle karbi ostuga 6 kingitust. Seal hulgas kollageeni tootmist stimuleeriv seerum. Lisaks muidugi ka puhastus. Detox Lipo Cleanser, meie luksusik nahka puhastav emulsioon Detox efektiga, aga ka väga põnev kooriv toode, ensüüm kooriv balsam, selline sametine kooriv tõhus toode, mis eemaldab surnud naharakud ja valmistab siis naha ette järgnevateks toodeteks. Ja siis on just õige kasutada seerumeid. Ja Dr. Pabori iluampullid on eriti jõulised ja selles komplektis on saadaval siis 3 hyaluroonhappega iluampulli ja pange tähele need hyaluroonhapped selle ampulli sees on lausa 8 eri suurusega molekulis. Ehk et väga tõhus maksimaalne niisutus süvitsi. Ja meil on Pabor fännidele selles komplektis ka vapustav uudis, et on lisandumas õige pea uus näotoonik retinooli ja hyaluroonhappega. Et tavapäraselt toonik niisutab ja tasakaalustab nahka, kuid siin on tegemist siis tõhusa vananemise vastase ja niisutava toonikuga, et anname nahale siis nii retinooli kui hyaluroonhapet, et selle toonikuga me siis efektiivselt niisutame nahka hyaluroonhappega, aga lisaks lisame ka retinooli, mis võitleb siis kõigi vananemise nähtudega. Tavapäraselt ostes meilt Dr. Pabori kollageenikreemi ja silmakreemi on teil hinnaks 159,90, kuid nüüd eripakkumisena saate sama raha eest terve komplekti. Dr. Pabori lemmiktoodete komplekt on saadaval Pabori ekspertide juures üle Eesti ja e-poes pabortallinn.ee.